Jamrock Home presents The Chosen One, Jamaican movie full, starring Sister Petra, Ethic Boss. Tingle the fire in me, Lord Jesus. Lord, I need a word. I need a word today. I need a word, Lord. When the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord will raise up a standard. But a how dat scripture dis drop inna mi spirit so? Well, mi know seh my God will fight fi mi. Anything at all deh happen, my God will fight fi mi. So, mi nah gi miself no trouble. But dat strange though. I wonder a wah Petra she deh do outside. Dat likkle gyal, I hope she do wah she haffi do inna di morning, yuh know. And nuh mek mi and her have nothing at all dis morning. God is good all the time, all the time. God is good. Yuh know seh I waan deal wid something dis morning. I waan to deal wid something, yuh know. I wonder if I coulda go before Jeremiah wake up. Him eat him breakfast already and all a dat, but I wanted to check my sister. But him nuh like mi fi walk up and down, so yuh know wah, mek mi just lay down and relax miself. If him ever know seh mi nuh inna di bed, hell and powder house. A so fi mi husband tan, man. Dis a man yah a something else. Mi bununus. Look like him tired. Oh, Lord. Lord, I want to thank you for this morning. I thank you, yuh know. You're so good to us, yuh know. You're good, you're good, you're good, you're good so till. My God. When mi look and see weh mi and dis a man yah deh come from, nuh nothing normal, yuh know. We go through hell and back. But all a dat, we standing strong. Mi baby, we standing strong. No weapon formed against us can prosper. It never prosper. We have so much fi give God thanks for, yuh know. Is who could be calling up? A who dis? Hello, morning. Aaron? Is what happen now? Why yuh calling us? We are good, yuh know. We very good. Your father relaxing. So what is the problem now yuh calling? You coming up here today? That is strange. What you want now? Seh you want to come up here to build a house? No, no. So what happen why you to the house down there weh you build fi you and your woman? Eh? You nuh build house and buy goat and all kind a sin ting and seh fi you and your woman down there? So why you want to come up here to come build up here? I don't think it's a good idea, you know. Fi how many years you leave me and your father and your sister up here, and you don't turn the black a your eye up here, and now you're calling me and telling me that you're coming up here to build? Is what happened between the two of you? Nothing. I don't, that nuh sound right. But out of the blues, you calling me and telling me that you want to talk to me and your father. You think I am going to wake up my man, eh, to talk to you? Eh? And when you down there and all a dem things deh deh gwaan fi you, you never call we yet. And now you calling. All right, well, come to think of it, you are our son already, so If you want to come and build, that is fine. But I still would want to know what you and your woman have down there, because you build house give her. And everything you give she. Eh? Everything you take up and give her, and now you want to come up here. You ever... I was going to say something, but you know what? I'll leave that for another day. I'll let your father know that you're coming. All right? So, don't worry about anything, man. I'll let him know and hear what he's saying about it. But I think he will be okay with it. And Petro, she's okay as well. You don't ask, but I'm just letting you know. All of us is, yes, we good. All right, mi case and come. Mek we hear what you have to tell us. No problem. All right, later. All right, good, good. Hey, hey! Jeremiah? Honey? Jeremiah? Lord have mercy, look how you sweating. Time hot. Wake up, wake up. Well, no, no, why? Hey, your son just call, you know. Look how you sweating. Oh, Lord. You sweating, man. Hot and tired. Your son just call, you know. Which son, my wife? What you mean by which son? Errol just call. Call for what? Calm down yourself, man. Calm down. Him seh him coming up here, you know, today because he want to build a house on our house. So, I tell him to come. What you really saying? I said, Errol, come here, come here to build where? He said he want to line out something because he's planning to build. So what about the house weh him build inna country and him and him gyal a live happy? Eh? He don't build where? He want to build something where we live. That's what he said. So why you behaving like that, like he's not our son? He's coming to spend money. I don't agree with that. What you tell him seh? Mi telling you that our son is coming up here because he said he want to build something where parents. What you tell him seh? I told him that it is. I told him that it is okay. I will talk. So why you never wake mi up mek mi talk to that good fi nothing boy? I didn't want to be a bother to you because you see the same thing then if I wake you up, this is how you were going to talk to him. So him change him mind, he wouldn't come and spend any money up here. Mi wife, Errol don't give us a dollar, you know. Only thing Errol cater about a him and him woman. You see how much goat him buy gi him woman? Everything a him woman. So what kind a fire Errol inna right now mek him waan come build house up yah so now? Then look here. If you don't listen to what he says when he come, how you're going to know? You think that he's going to tell us over the phone? He will not tell us over the phone. Well, mi wife, you see the house weh we inna now is our daughter Petra house, right? And any building in this yard is must be Petra building something. I'm not approve of Errol leave from when they come and a build yah. So you want him spend the whole of the money with the girl? Well, you want the girl get everything and from dem down is the girl getting it? Yes. I don't agree with that. Well, I am not in agreement with you. If Errol plan to come here to build a house, him only gonna build it in vain because that house a go be fi mi daughter. Because remember seh she is mi favorite, you know. You don't have to tell me that she is our favorite. But that doesn't simply mean that because she is our favorite, we son can come build something on it. You nuh know what deh happen to him down there and we want fi hear it. And you don't mek him spend all of the money fi the woman alone. I don't think. So you think that Petra is gonna approve of that? Fi him come show off himself inna the village fi everybody start look up to him? I don't know. And recognize our daughter? Huh? Well, all you do, you go to Petra and find out about it. But anyway, who is Petra fi Petra stop him bredda from build a big nice house for us? A Petra run here. A Petra name on the will. I don't say no, but what I'm saying. So if Petra don't approve of it, well, too bad. Right? Petra is going to be approve of and Errol is more older than Petra. Well, mi wife, a will everything in Petra name. Don't yuh think that everybody know? Errol don't have anything here because him give di old gyal down deh so everything. Yuh don't even know what happened to him. Why him never mek a foundation here before him go a somebody else yard go mek a foundation? When him lef yah, him never have nothing. Yuh never know. When him, anywhere him deh a have something, him shoulda come yah so come lef something too. Before him go hitch up and build much house gi woman. But that's what he said he's going to do now. He down there and now that him have a likkle change, him seh him waan come build something on di house. Why yuh making a big fuss over that? Is your son, yuh know. Not going to come here and show up mi daughter. Right? What yuh mean show up your own daughter? How yuh mean? After nothing nuh wrong with mi daughter. Mi daughter nuh start build yet. So when him come and start build pon di house, everybody nah go waan fi give him fame and fortune and a mek mi one and only daughter look bad? She not going to look anyway. She not going to look anyway because people gwaan seh, well, at least him leave di village and then him come back with something. I know what is di problem, yuh know. Is di money is di problem. Di money is not di problem. Yuh only thing inna your head seh him a give di woman everything down deh so and yuh want a piece a di pie. I don't want none of di pie. But I don't want nothing from him. Him can stay down deh and give out di whole a him pie. I don't want anything from him, but all I am saying that he's down there spending up all di money with di likkle gyal down deh. A dat mi deh talk bout. And him don't even set a foundation yah so weh him come from. Yes, yes. So what I am saying, him can set di foundation and go back, 'cause it's not like we want him fi tan yah. 'Cause him cyaan tan yah. So if him set a foundation here, him nah go waan come yah so wid even di gyal and dat, and I'm not gonna approve of dat. Come where? Come where? We not going to mek dat gyal come deh. Because we need to sit down and discuss this very properly, yuh know, mi wife. Is di gyal mek him tan so, yuh know, yuh nuh know seh from him pick up dat gyal deh him change. Yuh nuh see dat? From him pick up di gyal. And all run gone go a marry. Cho, y'all a get mi stomach. Run gone go a marry. Yuh nuh see mi even go a di wedding. That's the reason why we don't go, because we don't like di gyal. We nuh like di gyal because we know seh di gyal weh up to something for a long time and di gyal force marriage to him. It's just di money she waan fi creep. Dat good fi nothing. If dat girl was a good girl, every time Errol get pay, she woulda send a likkle money come give us. Yes. Even if it seh, yes, your mother and father eat up there. And maybe dat gyal taking di whole a di money giving fi har parents dem and fi har family, yuh know. So what yuh expect? What yuh expect? Dat is what dat gyal doing, yuh know. Yuh nuh see di big old house weh him build? Huh? I understand what you're saying, but as I am saying then, if di gyal deh tek everything give fi har parents and fi har people dem, why not mek him come and spend and build something good pon top a dis and mek dis a place look good? And then we mek it. Y'all have mi a sweat, mi wife. Mi all a sweat, mi wife. It is something to sweat about, but this a conversation yuh have mi a sweat. If Errol do come yah and mek something, mi wife, him nah go live long. Him nah go tan yah. Because mi haffi get rid a Errol. Of course. Right? But that's what I'm trying to say to you. Just relax yourself and just play the game soft and silky and nice. Mek him think seh all is well when we know what we up to. Him have to fix up our house 'cause di place waan fix up. Yuh nuh see dat? Di people dem look pon we bad inna di village, man. I never sweat so much inna mi life, mi a tell yuh. Watch out. Watch out. Mi know, man. But wah mi a seh, di people dem nuh like we inna di village and dem always look down pon we and think seh we live inna di worst house. So when dat deh bwoy come up yah and fix up di place now, then we run him out. But yuh cyaan just deh blow steam like a dragon, sir. Well, yuh understand wah mi a seh? Where's Petra? She outside, so yuh can tell her about it because I don't think this gonna sit well with Petra, yuh know, mi wife. But I know dat likkle gyal. I don't think this gonna sit well with her. Anything sit well with her. Anything, to be honest, anything sit well with she. She quarrel over everything and think dat seh she's the queen. It's the way how yuh broke her. Where is Petra? I said go and look for her. I will stay right here until you come back. Yuh hear mi? Mi wife, yuh shoulda wake mi up before yuh jump. All di time yuh jump and go and do things behind mi back. I am sorry, my husband. You don't need to be in any argument with me. I'm sorry about it. If Petra don't agree, well, yuh can call him and tell him don't come. But listen mi, tell him don't set a foot in this yard if Petra don't agree. So what? The young man seh he's on his way. I don't know what my husband talking about. Watch out, watch out, watch out. Petra? Yuh want mi, Daddy? No, no. Watch out. Jump! Jump over it. Jump. Yuh alright? Mi deh, a deh play one game. I don't know to tell yuh this, Petra. A wah happen now? Wah yuh mean by yuh nuh know wah fi tell mi? Errol just call yuh mother, yuh know. Wah Errol call Mommy fa? Wah him call her fa? Eh? Errol just call yuh mother and tell her that him coming up here to build. Build which part? Build which part? Him nah come up here come build nothing here, yuh know. That's what I just tell yuh mother. Him nah come up here come build nothing here, yuh know. After him and him gyal down so, and dem nyam all a di money weh dem have and dem nuh business wid unu, unu don't mek him come up here come build. And when him come up here come build, fi mek it look bad pon mi like a seh mi worthless. So people don't seh him come back here wid money and mek mi look like mi a old cruff. That's exactly what I tell yuh mother a while ago, Petra. Him nah come up here come build. Oh, fi come mek mi look like mi a old cruff inna di place. Listen mi, nuh bother come to mi wid dat, yuh know. If him come up here, yuh know, yuh gwaan see wah mi do to him. A dat mi deh tell unu, unu better go warn him, tell him seh nuh come up here, yuh know. Oh, because him want people fi come chat mi now and seh mi worthless. Eh? A because him want people fi come seh mi a old cruff inna di place. Petra, I know that you're going through a lot, yuh know, Petra. And I tell yuh mother, I seh you're not gonna agree with this. Mi nuh agree wid it. Oh, if him come up here, yuh see wah mi do? Mi poison him. A dat mi deh go do. Mi poison him or do him sitten. But Petra, it's your brother, yuh know. Mi business. So What I was saying then, Petra, right? Let him build the house and then we get him out of the house. You would get that house, yuh know, so instead of yuh a go spend much money fi build the house, right? Mi nuh, you wouldn't have to spend a dollar. Mi nuh care. But di point is, wah mi deh try fi seh to unu. Mi seh when him come up here, everybody don't look pon him like seh him a king. And mek mi look like seh mi a dem good fi nothing gyal. I understand, Petra, but it's not for long, yuh know, mi daughter. It's not for long. Mi nuh waan see him. Mi nuh waan see him. And yuh and Mommy dis. Petra. Mi nuh waan hear nothing from unu, man. And yuh and Mommy dis tek wah him seh and mek him don't come up here fi mek mi look bad. Because I woulda give him it left, right and center. After unu seh is your mother inveigle with him. And unu seh mi a him favourite, and unu mek him don't come up here fi mek unu favourite look bad. Eh? Petra, if it's up to me alone, that boy wouldn't set foot on this property. Well, go tap him from come up here. Go tap him from come up here. Is unu gwaan see wah mi do wid him up here, yuh know. I bet unu gwaan see wah mi do wid him. Unu gwaan sorry seh him come up here. Oh, mi tired a unu. Well, Petra, mi a go tell yuh mother seh yuh seh no, right? As simple as that. Gwaan weh unu deh go, because unu shoulda know better than that. Oh. A fool Daddy and Mommy tek mi fa, yuh know. A fool dem tek mi fa. Oh. Just because di bwoy deh come up yah wid likkle cabbage, dem waan come diss mi. Eh? Fi people look away pon mi. A dat dem want. And dem nuh like him, but all of a sudden, because him seh him deh come build, eh? Dem a come tell mi, and a kin him teeth, but yuh nuh hear seh di bwoy a come up yah come build. Want people fi mek mi look bad, eh? Fi people seh mi worthless. But come fi think bout it still, yuh know, it sound like a one good idea too. Yo, yuh know seh mi a go really mek di bwoy build di place though. Because everything already inna fi mi name. Wah mi a stress bout? Mi nuh mek di bwoy build di place and den why? Mi see Mommy gi di rat dem sitten and it suck out di rat dem and kill dem. When di bwoy done build di place, a dat mi deh go do to him. A dat mi deh go do to him. Oh. Alright den. Since as him waan come up yah come build house, him gwaan build it and him gwaan see who gwaan get it. Daddy, wait deh, hold on deh, mi have sitten fi seh to yuh. Jeremiah, him nuh easy. Him nuh easy at all. Come talk bout seh him a go ask dat likkle girl, eh? If him bredda can come up here to build. Bright and feisty. She's a child. From day one, yuh know, Jeremiah is the one that caused these children to be in problem, yuh know. From day one, our son wanted to build up here. And him don't mek him build nothing. And him turn him mind from yah, yuh know. Him turn him mind from yah. And now him, mi son want to build up here. Him come talk bout he's going to ask Petra. Who is Petra? Who is Petra? Is him mek dat likkle girl feel like him a woman? But a one ting mi know. My son is going to build up here. Him come talk bout seh, it's because I want a piece of the pie. I don't want a piece of the pie. Mi want di whole a di pie. All a di pie weh him woman down deh deh nyam, a it mi want. So mek him stay deh. Wah him nuh know good fi him. Him think mi a go follow him and tell mi pickney nuh come up yah come build? Dat likkle gyal gwaan bite off him ears hole. And when him bite off it, mi nah pay him no mind. I wonder who deh call mi again. Good morning again. Good morning, ma'am. What happened? Yuh tell di bus stop, ma'am. Mi don't know which part to come. Yuh don't know where to come, so yuh forget yuh own yard? Mi nuh really seh yard, ma'am, but di whole place look change up. It change up. Well, all right, I will tell your father to let your sister come down there to meet you. Petra, mi nuh really want Petra come meet mi, yuh know. Yuh can't come. I cannot come down there right now. I can't come down there. And your father nah gwaan good at all, yuh know. What yuh mean? Your father is bare attitude. Mi nuh understand, ma'am. What yuh mean by attitude? Him seh yuh spend all a di money wid yuh woman and now yuh want to come up here to build and your father wondering what happened to you and your woman, if it's throw your woman, throw you out. And I'm wondering the same thing. From day one, mi know seh Daddy nuh like mi, and that's why mi never want come deh. No. Don't say that. I don't think your father hates you. I don't think so. I know, my son, that's what you want to do. I know, but he don't see it that way. I know you want me to live comfortable, but him think seh it's problem you. Mommy. Yes. I know that, my son. I know it's because you love me so much why you want to fix up the place, and the place looks so cranny. And him don't want you fix it up. No, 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 don't you dare do that. Don't do that. Because if you do that, what is gonna happen to me? You're going to let the villagers continue to laugh after me the whole time of my life? No, sir, I won't. Oh, Lord. You know how many times people looking at me and skin up dem face, and I know that they're whispering and saying a lot of negative stuff, you know. That's why I don't want you to, don't pay your father any mind. I think he wake up on the wrong side. When you come, I think, yes? No, seh yuh coulda feel like when mi come get here, yuh know. Just know mi nah bring something come go no and thing, yuh know, but just true Daddy, yuh know, man, mi nuh want when mi come down deh and him a problem, and that's why mi need to hear certain things, yuh know, mommy. Don't mind your father. You see that your father head is a little bit touchy, you know. You don't see that seh your father have a little bit of, what you call that sickness there? Alzheimer's? Your father head touch. Huh? And don't pay them any mind, you know. I think it's because you didn't send up any money for us. Him kinda have you up for it. So I don't want you to look at him as if he's this bad person. Yuh hear what I said? Don't pay him no mind at all when yuh come. Yuh hear mi? Alright, Mom. Well, alright. I'm going to call him and tell him to send your sister down there to meet you. You hear me? Alright then. Alright, don't worry about a thing. Every little thing is gonna be alright. Alright, honey? Alright. Alright, bye-bye, yes. Yuh see that? Yuh see that? My son says that he's coming up here just because of me to fix up the place. And my husband want to stop my flow? It will not happen in here. Daddy. Yes, mi child? Daddy, yuh nuh hear mi a call yuh? What is it now again, Petra? Mi weh deh think to miself, yuh know. And mi deh seh, di same thing weh yuh tell mi bout, seh mi fi mek mi bredda come build. Mi deh think bout it. Cause mi just a go inside go tell mi wife seh nuh bother mek him come, yuh know. No, mek him stay, because when I look into it and mi seh di place look cranny. So after him done build di place, wi run him weh. Exactly. Because mi nuh want him come up yah come galang like seh a him own up yah, yuh know. Mi child, him coulda never have that inna him mind, right? Him will do it. Because true a fi him, fi him money done spend. As long as mi deh here, mi child, that will never happen. I tell yuh seh, as soon as him done di house, him got to go. Him have to leave. Yes. Not even a night him a go sleep in it. But mi nuh know why him come up yah bout him waan come build house fa too. A must him ting him and him gyal up to. Oh, yuh think seh mi don't mek dem flop my case? Mi nah mek dem flop my show. Well, mi child, I will everything in your name. But that nuh good enough. So from him build pon di land, di house belong to yuh. Well, mi nuh feel comfortable and mi nuh feel safe. Oh. A who dat deh? I wonder if a him coming up. Maybe a him done pass. And mi nuh waan see him. Oh, a dat mi deh tell yuh. Mi nah look pon him. Oh, mi feel bad still because, alright, Mister Ivan. No, mi child, it's not him. I know him in deh. Alright. Di man deh call to yuh. Daddy, yuh nuh see di man all done drive past. I wonder wah him waan seh to yuh. Yuh know him waan seh sitten to yuh. Him still when a call to yuh. Di situation just have mi a way, mi a tell yuh. It mek mi feel so sad. But true mi have my plan still, yuh know, Daddy. Yuh know seh mi have my plan. If him nuh waan come out yah by will, wi done tek him out by force when him build di house. Yes, can get di police and tek him out. Oh, a dat him fi know. But when mi a surmise still, yuh know, mi child. Yuh see mi wife, she have a hand inna dis ting, yuh know. Between mi and yuh, I don't want yuh to seh nothing, yuh know. Money? Listen mi, my wife want him come here to get money. That's all she want, yuh know, is just di money. Oh, Mommy fi do dat? Yes, because I was in di house sleeping, and she coulda easy well wake mi up, yuh know, and tell mi seh mi son call. Yes, and she don't tell yuh nothing. And when him hang up now, she a come wake mi up and a seh dis and a seh dat. Because she know what di answer would be. But Mommy nuh fi do dat. Wah Mommy a do tings behind yuh back fa? Wah Mommy a do tings behind yuh back fa? A nuh so man and woman fi live. Di woman suppose to tell di man everything, and di man tell di woman everything. Exactly. And him mek mi bredda call and him nuh wake up yuh and put di phone pon speaker. Exactly. Mek yuh hear everything weh him a seh. She a go behind door, a back door deal she deh pon. Because she up to sitten too, yuh know. So anything weh she up to, yuh know, mi and yuh a go cancel it. Yes. Because if she feel like seh dat bwoy a go come yah and come tek charge a di yard, she mek a sad mistake. A dat she fi know. A dat she fi know. Den how Mommy seh she love mi and a do dat? Listen to mi, mi child. Right? Mi and yuh a go deh yah and wi a go come up wid a plan. Right? Yes, Daddy, mi like dat. Yuh see, when him come yah, I want yuh fi treat him as best as possible. Mi deh go try. Mek him feel comfortable. Mi nuh know how fi do dat, but mi wi try still. Listen mi, mek him feel comfortable like him is at home. If him ask yuh fi a drink or what, a matter of fact, him not even have to ask yuh. Yuh see him deh deh and him a sweat, yuh go fi a drink a water. Right? Mek him feel. I hope a nuh him deh call yuh, yuh know. Cause him too nuff. I wonder weh mi wife want. Mi nuh just a leave from inside. Yes, mi wife. Yes, Mi and Petra out here reasoning. Alright, mi wife, I'll tell her. Alright. I soon be inside. Mi cyaan hear wah Mommy deh seh. A wah happen? She seh di bwoy down a di bus stop and him nuh know which part fi come. Di bwoy nuh know weh fi come, den a so long him lef yah? Fi show yuh seh him throw stone behind him. Yuh can born at a place and yuh nuh know where to come. Nah no ambition, Daddy. Nah no ambition. But nuh worry yuhself. Di two a wi a go deal wid him case, yuh hear? Soothe him sorrow and heal him wound. Petra, before yuh go, right? Yuh see when yuh go down there? Yes, Daddy. I don't want yuh to flare up or anything. Daddy, tek time, cause di man deh pass back. Right? See di man deh pass back deh. And mi nuh want di man. I wonder if him coulda give yuh a drive go down there. No, mi nuh want no drive from him. Mek him go long. Movie star. Yes, alright, alright. Alright, Mister Ivan. Alright, tek care, Mister Ivan. Nice likkle taxi man, yuh know. Yeah. But mi nuh want no drive wid him dis morning. So, mi child, listen what I'm saying, right? Yes, Daddy. When yuh go down at di bus stop, yes, Daddy. I want yuh to treat it, mek him feel welcome, because him a look fi when time him see yuh now, yuh come wid dat rage like when him new child deh here, yuh know. Him want mi vex up mi face? Yes. Dat a wah mi nah do. So treat him good, mek him feel like seh everything good. And as soon as him build di house, wi turn up fire under him skin. Yes, Daddy. Right? Yes, Daddy. Dat is our likkle secret and our likkle plan. Yes, Daddy. When yuh go in deh, nuh bother inna no argument wid Mommy fi mek she find out seh wi up to sitten. Oh. So, mi child, yuh can go meet him. Mi love di plan weh mi and yuh have, Daddy. Exactly. Let mi go inside, go see. A so mi know seh yuh well love mi, yuh know. A so mi know seh mi a yuh favourite. Come on, Petra. Come on. Alright, Daddy. Let mi go inside, go see weh she want yah now. Dat woman deh, yuh see. Jeremiah? Yes, mi wife? Why yuh tek so long to answer di phone? I was outside talking to our daughter. What yuh mean? But I was ringing the phone how long and yuh don't answer it same time? Mi wife, I was outside talking to wi daughter. Okay. Right? I hear you. What she says? Well, Petra is very okay with it, yuh know. Petra is okay? Yes. She don't have a problem, mi wife. She said, well, since our son want to come and build, it's no problem. Are you sure? You feel okay? What? Mi wife, what is it? Petra don't have any problem with it. That just seems strange to me because I was here wondering what is happening between the both of you out there, because I said that maybe she's breaking up all kind of fire, you know. I was very uncomfortable. Well, mi wife, because it's just shocking to know that she just, she, mi wife, Petra take it very smooth and calm, as you said. To God be the glory. Wow. She did not flare up. She did not make anything bother her. She said, "Daddy, it's my brother, so he can come and build." So what come over her? Well, I don't know. So we was just out there catching up, and she asked me if you're alright and stuff like that. I said yes. Okay, so I'm like lost for words, but anyway, did you send her to meet her brother? Yeah, man. She run off happily too. I just can't understand what is happening here. You acting very well. Mi wife, and Petra is okay. A well-behaved girl. So what shock you now? Huh? My daughter is a very good daughter, you know, mi wife. Why you make it look so bad? I don't say anything bad, and I didn't say anything bad about your daughter. I was just in shock to know how she miserable and she quarrel over every little thing and she disagree about every little thing, and then you come in with a smile on your face saying that she's okay with everything. It just let me feel very uncomfortable. Well, she don't see her brother in a long while, and now him coming here. She's happy about it. Oh my God, that is very good. That is very good, my husband. And you yourself look different. Yes, I'm happy that my son is coming here to build. What you mean? Okay. Earlier on, I was very upset to know that him deh here so long and him don't call her or anything or bring little grocery. Oh. You understand? But when I look in myself and I see how Petra react and very happy that him coming here, I have to do the same thing too. Wow. It's my son already. I am glad you say that. I am glad you say that, but to God be the glory. You know, to see both of you so happy, you know, with your son. I don't like how you're behaving. No, it's not. I'm not behaving anyway. I know you too well. You have something up your sleeve. I know you too well, my wife. My husband. Why you behaving like this now? I don't have anything up my sleeve. I come in here and I tell you the good news and you behaving this innocently and you behaving this softly. Like something is up or something is wrong. I am just going to say something to you and I'm not going to shout at you. Why you shouting at me? I said I don't understand how both of you just acting so nice and now you want to jump down my throat. Is that my son? Why you want to jump down my throat? And is that Petra brother? Yes, but why you want to jump down my throat if I say you understand me? Because you just come and you start behaving this good and decent. Let me tell you. And a while ago, you was in fire and stuff like that, and now you keep calm and behaving like So because I am calm, you want to chuck off in my throat? You think me So if Petra is calm now, why you want to behave like seh something is up? I did not say that. It's just that I am in shock. You did not say that, but your action show a lot. Oh, so you go outside and you and Petra plan to come and beat me up? And furthermore, I don't want our son to come here and see us still in argument. I want all of that to stop. You should have think about that before you leave outside with vengeance. Well, what I'm saying right now to you. Listen to me. This argument, I don't want our son to come here and see us in this argument. Look at you. Why you don't want it? Our son is coming here and I want him to feel welcome, and I don't want him to see that we still in this type of thing. You should have think about that before you come on the bed and start to treat me like seh I should shut my mouth over everything. Listen to me. Let this stop right now because he's on the way coming. Right? Let that stop right now. So you want both of us to act like we are in a movie? Eh? You want us to act like everything is okay and this is how we live and he know that? Eh? I was here good good. And you come from outside. I don't know what you and your little daughter talk about, you know. And you come in here and chuck off down mi throat like you deh down a sea? Eh? Listen to me. Anything you have planned up here, get it out. You hear me? So I'm here sitting down calm, you know. Yes, and that is what bothers me. It take two to in a argument, right? And since I know the right thing, lay down and I will do the right thing. That is what you should do. Because I don't want my son to come here and see me in any argument. Let him see you in the argument. See me? And know that you don't change. I am a changed person. Right? Let I just lay down here comfortably until my one son come. You know long I don't see my son. That is what bother me. This is what bothers me. You were just here flaring up my husband. And now you're relaxing and waiting on your one son. Something just nuh look right to mi. Mi not even know a which part him walk. Miss, miss. Yes, a who dat? Hold on deh, hold on deh. Yuh know which part Jeremiah live? If mi know weh Jeremiah live? Yeah. Hey, well. Watch ya. A mi sister dis? A mi sister. Weh yuh get so big? Yuh get so big, man. Wah yuh mean how mi get so big? A long time yuh lef up yah, yuh know. Yuh know seh a down so mi go and somebody turn mi back and seh a wrong road mi deh pon. Yeah, yuh have whole heap a road can walk and come yah. And yuh lef yah so long until yuh don't even know weh yuh live again. Place look different, man. Mi cyaan believe seh yuh call mi miss. Den a so mi favour big woman. Yeah. Bwoy. Bwoy, mi seh mi glad fi see yuh, yuh see. So, one shortcut never deh down deh so? Yeah, one road down deh so deh too. And one up deh so. Check down deh so, yuh know. Eh. But mi nuh, so yuh nuh member di place? Place grow up, man. Eh, it develop. So tell mi something. Yuh put on all weight, man. Really? How yuh get so fat? A true yuh married? Yuh all have know seh mi carry one slippers fi yuh. Yuh cyaan sitn fi mi? Yeah, man. Yuh know yuh know my size. What yuh mean? Mi like it, look good. And mi love di colour. Mi bring a likkle pocket money fi yuh too. Yuh cyaan. Yuh gi mi dis yah? What yuh mean? Dis a my pocket money. Oh God. Yuh know seh all along mi seh, mi tell mommy and daddy how much mi miss mi bredda, yuh know. Why, sister, yuh nuh even know. Mi seh mi miss yuh so, Till. Thank yuh so much fi di money. Thank yuh. So, how mommy and daddy? Dem good, yuh know. Dem alright, man. Dem alright. Dem still inna argument and sitn? Dem nuh change. Dat a wah dem nah talk bout. It windy, man. It breeze a blow, it bwoy blow, it cool, nuh true? Dat's why mi seh mi haffi come back yah so come build, yuh know, because dat mi deh seh too. Place look good inna di place, well fresh, yuh know, sis. Yuh nuh see seh a pure big house dem build up yah so? Sis, weh mi a come from, yuh know, a bare smoke and pollution, yuh know, dat's why mi know mi haffi come back yah so come mek something, yuh know, sis. Yes, yuh haffi, because guess wah now? A yah so yuh come from. True, sis. So yuh cyaan run weh lef di place so. True, cyaan. And yuh can imagine how mommy and daddy cyaan wait fi see yuh. So I hope a one a di big old house dem like a wah everybody deh build yuh plan fi build up yah, yuh know. Yuh mean, sis, mi cyaan build no likkle ting a mi mother place, but yuh nuh easy, sis. Mi a tell yuh, but yuh look like tings deh gwaan fi yuh down so, look pon yuh bout too now. Really, yuh know, sis, but mi try mi best fi achieve something inna life, yuh know. And yuh couldn't carry one a dem deh boot deh fi mi, and yuh know seh yuh deh come up yah. When mi go pon di road, man, mi set yuh. So weh yuh a gwaan wid now, sis? Bwoy, mi deh yah, yuh know. Yuh nuh build nothing up a yard? Build, wah mi fi use and build? Wah mi fi use and build? A nothing nah gwaan fi mi. So yuh nah work? No, mi nah no work. A nobody nuh waan gi mi no work, bredrin. So yuh never reach out to mi, mi gi yuh a likkle ting? Reach out to yuh fi wah? A nuh mi a di lily one, a yuh suppose to reach out fi mi, fi see if everything alright, yuh know. A yuh dis lef wi up so, bredrin. Yuh dis lef wi up so. Bwoy, mi did all vex wid yuh one a di time, but, and then mi seh, maybe hard life deh tek yuh weh yuh deh, yuh know. And wi nuh stop pray fi yuh, mi nah tell no lie. Wi pray fi yuh dat, yeah, dat tings gwaan fi yuh, 'cause if, hey, likkle most mi don't even know seh a yuh, yuh know. Yuh nuh hear mi a call yuh, Miss Winter, yuh a pass. Why? Mi a tell yuh, mi bredda, mi glad fi see yuh so, Till. Glad fi see yuh too, sis. Glad, man. A mi glad fi see yuh. Because mi a tell yuh seh bwoy nuh pretty wid wi, yuh know. Mi a tell yuh seh all mommy and daddy, sometime dem cyaan even find no food gi mi fi eat. Yuh know, every minute dem a tell mi seh, especially mommy, but go work, go work, go work. And mi cyaan get no work. A wah dem waan mi fi do? Sis, mi sorry fi hear dat, man. A dat mi a seh. Coulda do better still, yuh know, but a wah mek di likkle argument weh mi and yuh father usually inna. Mi and mi, di argument weh yuh fi mi father. A nuh fi yuh pupa too. A nuh fi yuh pupa too. Yuh know seh daddy head nuh so good. Nuh bother pay daddy no mind, man. So yuh seh him change? Ah, daddy nice. Dat mi a tell yuh. Daddy nice, and when daddy hear seh yuh deh come up yah, mi seh a daddy glad. Yuh think a mommy glad? A daddy glad seh yuh deh come. When mi call mommy, yuh know, she a seh mi did a sleep and she never waan wake him up. Ah, but mi a tell yuh now seh him glad so till. Him glad bag soon buss. Glad fi hear dat. So, a which one a dem road yah wi a go walk? Yuh can tek any road, but mi, di shorter road deh down deh so, so mi nuh know weh yuh waan walk. Mi nuh know weh yuh waan walk. Tek di shortcut. So mi nuh waan yuh tell dem seh yuh gi mi dis yah, yuh know. No, man, dat a between mi and yuh, sis. Dat a nuh easy. Cause mi can use it do wah mi waan fi do wid it. Yeah, man. Bwoy, mi glad fi yuh, though. No, sir, I cannot sleep. I cannot sleep at all. Something is troubling my spirit. And I cannot put my finger on it at all, at all, at all. Something wrong somewhere. Jeremiah? Jeremiah? It's like him fast asleep. My spirit is troubled and I feel so uncomfortable. It's like something is going to happen. And I don't understand, you know, what Jeremiah and Petra could be out there talking. I just don't trust them. Jeremiah leave the room, you know, and he was so upset, and then he come in smiling that it is okay for our son to come and build. That is just strange to me. I wonder if dem were out there planning how to rob my son money. To thief mi son money. Because I cyaan put nothing past dem. I cannot trust Jeremiah and dat likkle gyal no more. I don't know what to say. Lord, forgive me if I'm saying the wrong thing, but I don't know. I disturb, I disturb. My spirit just troubled. And I feel so uncomfortable. The time I'm in here talking, I would go outside to meet my son. I hope dat likkle girl don't do anything to my son, yuh know. All right. Since as unu have something planned, let mi go protect my son. Mi seh Daddy must glad fi see yuh, man. Yard look good, man, sis. Di yard look nice, man. A who plant up di place so? Oh, yuh mean a who plant up it? A Daddy plant up di place. All apple tree unu have too, man, and, yeah, soursop tree. Apple tree, soursop tree, yuh nuh see what amount a tree Daddy plant? Yuh know long mi nuh see a soursop tree, see. Eh? So yuh nuh see guava tree too? All kind a different fruit inna yard. Dat mi a see, man, it look different than when mi usually live yah, man. Like how di place look. So yuh expect seh di yard fi tan same like how yuh lef it? No, mi never seh no, sis, but just like how di place green and pretty, man. Mi glad yuh like it. Mi glad yuh like it. So, sis, yuh know which part him seh mi a go build? Nah, mi nuh know weh, because dem never discuss dat wid mi. Oh, mi a seh. But yuh dis come yah, so how yuh waan know weh yuh done build already? No, but mi just a discuss, 'cause as mi a come in, mi a seh, right yah so it a be. Right weh? Right off yah so, sis, 'cause Right yah so weh? Yah so? Yeah, 'cause when mi did a look pon di driveway, mi coulda just drive in straight, go inna di garage. Drive in, okay. Yah so weh yuh see Daddy plant up di plantain dem and banana and what a tree yah name? Coconut tree, and sis. Coconut tree. So yuh, wah yuh done do wid all a wah Daddy plant yah so? Mi did a just pay somebody fi come and just transplant di supm dem. Oh, so yuh well when a think before yuh dis come inna di yard, right? Look into dis. Yuh just come inna di yard, yuh don't even put down yuh bag. Yuh just hear wah mi deh seh, nuh badda cuss. A nuh quarrel mi deh quarrel wid yuh, yuh know. Yuh dis come, and yuh look up yah so, yuh look down deh so, and yuh see everything. And now di man plant up his sitten. Yuh know seh a dem yah Daddy nyam, mi and Daddy and Mommy nyam when wi hungry. Mi understand, sis, but mi deh yah now. So if yuh deh yah now, wah dat have to do wid wah mi seh? Mi nuh hungry again, sis. Oh, so mi don't believe dat. Mi seh if mi don't, mi look like mi stupid? Sis, just hear wah mi a seh now. Wi nah cuss nor quarrel. A nuh cuss, yuh dis come yah, yuh cyaan cuss mi. Mi did a just build right yah so. Instead a mi a go drive go way round a back round deh so and haffi go chop out di whole a round deh so. Mi did a just build di supm right yah so, sis. Very good. Yuh have good plan. Mi nah go deh yah, yuh know. Mi nah go deh yah, yuh know. Mi never ask yuh dat. Mi never ask. Wah yuh seh? Instead a yuh go way round deh so, yeah, go chop round a di bush up part. So why yuh nuh pay somebody fi chop round a di bush up part, right? And then, when yuh build round deh and yuh garage round deh, nobody won't know when yuh deh yah. So dem won't see yuh car. Mi understand. Yuh understand mi? And mi just deh care bout yuh safety. Don't mek nobody know when yuh come. So build round a di back. When yuh shut down di garage, nobody nuh know if yuh in deh or out. Sis, mi understand wah yuh a seh, right? But mi a seh mi haffi go dig up di whole place, go round a back, and mi haffi go pay man fi bring stuff round yah so. Di material coulda even drop right yah so, yuh know, and di building start yah so, yuh know, sis. Oh, so if yuh agree wid mi, yuh know, and yuh talk, and wi go and wi talk to wi father, yuh know, him a go seh, well, anything weh wi seh, wi just do it. So that's why yuh a friend mi up. Don't friend mi up. Friend yuh up, sis. Don't friend mi up, because mi nah see di wrong and seh it right. Yuh want easy life. Yuh lef from weh yuh deh come from. As yuh step inna di yard, yuh see how yuh wicked. Yuh see how yuh wicked, bwoy. A yuh wicked, yuh know. A yuh wicked, yuh know. Mi listen to wah yuh seh. Because yuh come meet mi so good, good, good. Yuh understand wah mi a seh? Yo. And now as mi come inna yard, yuh start a change fi mi. Yo, mi nuh change fi yuh. Yo, listen to mi. Wah dis fah? Mi just a suggest sitten to yuh. 'Cause dis a coulda look right. Yuh come inna di yard good, good, mi and yuh, yuh know. Yuh look round. Yuh see seh apple tree and every kind a fruit tree deh yah. Yuh expect seh di yard fi look same way like how yuh lef it. Yuh don't know wi nyam and drink. As yuh come in so, Yuh two big bulb ketch pon up yah so a di land. Di pretty part a land weh Papa plant up him sitten dem. Sis, mi a chat to yuh, bwoy. Mi a fi fight over land, yuh know. Mi nuh care when mi a fight. Papa plant up him sitten ting dem, and a dem wi deh nyam. But mi nuh seh no, dem nah go dead. Dem nah go dead, yuh know. A just transplant, wi a go transplant dem, yuh know. Right yah now, sis, weh di vibes weh yuh a push off pon mi, mi just feel like go back a mi yard. Yuh nuh haffi go back, Bossy, but so why yuh nuh mek di two a wi come to agreement? Mi nuh like fight over land, yuh know, because when it dead, wi nah carry no land wid wi, yuh know. Mi glad yuh know. It come like a mama man ting fi come yah so a fight over land, yuh know. Mi glad yuh see seh yuh is a mama man, because from day one it shouldn't even come inna yuh head seh yuh fi come up yah deh come talk bout yuh want dis move, yuh want dat move, and yuh want do dis, and yuh want do dat. Yuh is a mama man, in case nobody never tell yuh. Mi just a suggest it, yuh know. Mi nuh haffi get it, yuh know, sis. Mi can go round a back, but mi just a seh something. Dis a between mi and yuh, yuh know. Wi a bredda and sista, yuh know. Mi glad yuh see seh a between mi and yuh. And yuh see how mi a rage like a bull? Dat fi show yuh seh yuh shouldn't even think bout dat before yuh come to mi. Yuh think mi stupid? Yuh think a di likkle gyal, eh? Di likkle gyal weh used to wear di baggy and blouse alone yuh a chat to? Mi a big woman now, yuh hear, mi nuh stupid. Look yah, mi want yuh think bout dis. Look pon di land. A yah so yuh really want come build a yard? Mi tell yuh. Well, look yah. A yah so mi want fi build. No, dat mi tell yuh. Bossy, alright. Hear yah now. Mi see seh yuh want it look like I am the evil one. I am not the evil one. I am a good girl. So, alright. Yeah, it nah go work. Mi just a tell yuh simple as dat. See mommy deh. Yes, mommy come. Carry dem yah, put dem inna house. Mommy! Alright, baby, go along. But could dis all cruff yah? Eh? Could dis all good fi nothing bwoy? A wah it tek mi fa? Eh? A wah it tek mi fa? True mi deh inna di village, him feel seh mi a idiot, man. Him think seh mi a idiot. A wah it tek mi fa, man? Imagine him don't even come inna di yard good. Yuh understand? A mi deh seh, and di prettiest part pon di land, him step inna di yard, him start talk bout dis, him start talk bout dat, him start talk bout him want it. It nah work under God green heaven, it nah work in yah. It nah work. Yuh understand wah mi deh seh? A mi not him man nyam nyam up and beat up, beat up my mouth, yuh know. A dat mi a tell him. Well, if a war him want, a war him a go get, because mi seh him nah dig out nothing fi Papa in yah. Oh. Errol! Mommy. Mi one son. Oh, Lord, God be praised, God be praised. Yuh feel fat, man. Yuh look good. So wah yuh up to? Oh, Lord, sit down, man. I'm good. I can see, oh, I can see all a muscle. But things a gwaan fi yuh, man. Aye, mommy. I tell yuh, a long time mi nuh see yuh. So why yuh tek so long to come and look for yuh parents? Huh? Mommy, a just through daddy, yuh know. Come on, that is totally lame excuse, man. Lame excuse. Because of your father, you don't come to look for us. Mommy, mi have a likkle thing fi yuh, yuh know. No matter, mek daddy see it, yuh know. Thank you, son. All of this is for me? Yeah, man. You sure? Yes, mommy. No bother mek daddy know seh mi give yuh nothing. Don't worry yourself. Yuh know yuh mommy know exactly what to do. And yuh nuh see big old argument a while ago wid mi and Petra? I hear you and her arguing, but I couldn't hear exactly what both of you were arguing about. What happened? It come a while ago, mommy, right? Mi a seh if mi build di house right out a di front deh so. At the front? Yeah, so mi easy well coulda just drive in and go inna di garage. And mi a explain to her. Mi nuh seh mi a go get it, yuh know. But mi just a explain to her di plan weh mi woulda have. So it woulda easy well, instead a wi a go drive go way round deh so and cause problem, dig up inna yard and something. Okay. It a just easier fi just put it deh so. Yes, where your father's stuff is at? Yeah, so mi da really, mi da get somebody fi just transplant dem somewhere different. And she even coulda build pon di top a it too. When mi done, Who you talking, Petra? Yeah, when mi done di bottom story, she coulda go up on di top floor. Okay. Yuh understand? Mi nuh mean no harm, and she a gwaan and she a cuss and she a rail. So what she was saying about it? A seh a daddy stuff dem plant deh deh and a dem unu live off a, 'cause a dem. That's true, that is true. Yeah, mi understand, mommy, weh she a try fi seh. Mi understand. But a nuh like seh mi a tek dem out and mi a go destroy dem. Nothing nah happen to dem, yuh know. But I understand what you're saying, 'cause it would be easier for you to drop the material at the front too. Exactly. Instead of mi a go pay somebody fi carry it round and, oh, man, mi nuh know. Well, all right. I will see what your father says about that. And if she behaving like that, maybe your father gwaan disagree too, because to be honest, it's what we really eat when you're not here, Yes, mommy. So what mi a seh, yuh nuh have no talk inna di yard? I have talk, but it's just that I don't like the argument. You see, the argument and those things, I can't manage it. I can't deal with it. 'Cause you know your father very miserable. Him only look like him quiet, but him miserable bad, you know. I know, mommy, but right yah so it a do mi good, mommy. All right, I'll talk to your father about it and all of that. But everything all right otherwise? How is you and your family? Everything all right so far, yuh know. Your wife? Everything good, mommy. So how all of a sudden you want to come up here to live and to build and all of dem something deh? Mi nuh understand. Is it live you want to live, or you just come up here to just build the place and rent it out? What is your plan? I don't understand you at all. Well, mommy, weh mi want still, mi have something which part mi wife deh. So mi a seh at least we coulda build something up here so. Yes. So when mi come, mi can rest comfortable. Comfortable, okay. But and you can go and stay inna di house and keep it. You understand? Oh, so it's really me you build it, yeah. You really build it for me to stay in here? Yes, mommy. Mi nuh really want deh here so. You just want to know that you have something where your parents live, right? Exactly. And mi nuh want she feel like seh mi a come fi tek over di place or nothing. Even she can live inna it, yuh know, mommy. Because mi nuh mean her no harm, but mi nuh know wah di problem yah, mommy. Mi a tell yuh di honest truth. Well, to be honest with you, I don't understand them at all. You know, when I was saying it to your father, you know, your father says that him have to go to Petra. Go to Petra fi wah? Petra a likkle girl, mommy. Yes, but your father said because Petra is here with us. And then, but the way how your father was behaving when I first said it to him, when you called me on the phone, I wasn't pleased with his behavior. But then he go outside and I don't know what they were talking about. But when they finished talking and he come back in, he was a changed person. He was smiling, said everything is okay. So I figured that they talk and they would love for you to come and build, because you see that the place nuh look right. It nuh up to date at all, you understand me? Because when time she meet mi down di road, yuh know, mommy, she hug mi up and she glad fi see mi, and as mi touch inna di yard, mommy, it just come like seh all a weh she a do, like seh a pretend she did a pretend. And mi feel so good fi seh mi come and mi see seh she change and everything a move good. But as mi come inna di yard, it just, a feeling just tek mi again like seh something dem have up dem sleeve, mommy. But I would feel that way too. But to be honest with you, you know, a in there and both of us seh we gwaan lay down till when you come. And I could not sleep. I could not close my eye because something was just in my spirit don't right about those two. To be honest with you, you are my child and she's my child and he's my husband. But listen to me. I don't know. Something is in my spirit that you must just be careful of them. I don't know why. I can't put my finger on it to say this is what they're planning. I don't know if they're planning something. It's just that I feel disturbed in my spirit, son. And I don't want anything to happen to you. 'Cause mi nuh see you fi this long time. So mi can't nyam you up and I don't know what was happening to you when you weren't here. Yes, mommy. I can't follow dem and skin yuh alive. Rough time, yuh know, mommy. But remember when you left here, you never had nothing. Mommy. You never look good. Mi never know you done turn to something. Go through some breed a something fi mek things inna life, mommy, and fi see seh mi come yah so and my own a family dem a fight against mi, mommy. Maybe dem think seh things when deh gwaan fi yuh down there and yuh don't come, yuh don't, mi, mommy. Yuh don't come up here to help us. A people yard mi did haffi sleep, yuh know, mommy, until mi get a nice likkle work and mi start work and can do weh mi a do now, yuh know. And mi come back and seh mi want something a your yard yah now, and Petra come like seh mi come fi tek over and so bad mind, if yuh own a family dem a bad mind yuh, mommy, weh yuh expect? Weh yuh expect stranger to do? Daddy! Daddy! Oh, Daddy asleep. Daddy! Daddy! Wake up! Wake up, Daddy. Yuh come back already? Yes, we come back. Your son out a door. Go back more, Daddy. Mi go siddung side a yuh. So yuh nuh hear mi mouth out a door? So mi wife come outta di house and she nuh tell mi seh she a go outside. Well, she out deh. But a nuh dat mi deh seh to yuh. Mi seh if yuh nuh hear mi mouth out deh, mi deh galang bad out a door, yuh know. A wah happen, Petra? Mi nuh tell yuh seh yuh nuh fi mek no noise and yuh nuh fi behave no way? Mi never did behave no way at first, Daddy, but yuh nuh know wah dat dem bwoy deh come inna di yard come seh. Di bwoy seh him a go dig up all a yuh plantain and banana and coconut tree. Him must be crazy. Yes, and plant it round a back weh di bush deh deh, and him don't build at di front a di yard. No plant tree weh a shoot? Oh, yuh mean him seh him don't have a garage and it don't easier fi him drive him car so go up inna di. So mi haffi deal wid it. Wah yuh really a seh to mi, Petra? Oh, yuh mean wah mi deh seh to yuh? Mi seh yuh shoulda hear mi and him out deh. Mi seh yuh dis come yah, yuh gwaan like yuh waan tek over already, bwoy. So who fah dem here? A fi him bag dem and him gi mi fi carry, but mi search him bag, Daddy, and mi find something in deh. And yuh know something too? Change a plan. Oh, change a plan mi have. Yuh see di plan weh wi did have, wi weh gwaan wait and mek him build di house? No, wi nah do dat. A nuh di money him carry fi build di house. So wah yuh do, tek it out? Mi search him bag and tek out every cent out of it. Every cent. Look di amount a money di bwoy have. Seh him carry all a dis a fi build house. So mi seh, a gwaan tek weh every money it to a wi and hide it. And wi build house fi wiself. Wi nah mek him build it and mek him gwaan like seh up yah a fi him. Cause if him deh galang so already, but him waan deh so. And when mi a surmise too, yuh know, yuh mother inna it, yuh know. She must know about it. A good a she a tell di bwoy fi tek it front page. Yuh can imagine, him nuh waan grow so. Yuh have a good idea. How yuh mean? Mi nah gi him it back. If yuh mek di house, right? Him won't have no lock and part inna di yard. Alright. Right? Dat mi deh try seh to yuh. So at least wi know seh dat woulda be our house. Yes! Yuh understand wah mi a seh? Yes. And di people dem inna di village can look up to yuh fi see seh a yuh a mek a house and a yuh a pay di money. Alright. Dat is a good idea, yuh know, mi child. Yes, Daddy. Yuh see seh mi deh think good too. Dat is a good idea. So when him come in now and come fi money, him nuh see no money. Listen, him nah go believe a mi thief. Him don't think seh a di thief dem thief it pon di bus when him deh. Hear wah mi a seh now, Petra, right? Yuh see when him come in and if him a flare up or anything, wi tell him mother seh, right? A plan him plan fi come up here fi call yuh thief. So a dat was di big deal now fi come up here fi seh him have money. When him nuh have no money at all. No, not at all. Him just waan come up here fi mek problem. Yuh understand? Daddy, yuh mek mi feel proud of miself. Dat is right, Daddy. Mi love dat. Den yuh see how bwoy wicked? Him have one kind a money fi build big house, yuh know. And yuh can imagine wi up here deh suffer. Exactly. So when him come, him nuh gi yuh nothing out a di money? Gi mi. Him don't gi mi nothing at all. Yuh see how wicked? Not even a pin. And when him out deh, yuh know, and mi haffi run go hug him up, yuh know. And when mi hug him, all mi deh hug him up and seh, "Mi glad fi see yuh, bro. Mi glad fi see yuh. Mi love yuh, mi love." Him just stand up so, yuh know. Him did stand up deh look pon mi so, yuh know. And mi deh seh, "So wah, mi yuh nuh glad fi see mi?" And him did seh, "Look pon mi so, yuh know." But mi nuh care. Come here wid a intention. Oh, yuh mean if him come here wid a intention? Mi seh when mi see di bwoy a di bag a sitten, and mi seh, imagine him lef how many years and him don't carry not even a icy mint come gi mi. Mi seh mi haffi search dat. Mi haffi search him bag and tek out wah mi want out a it. So Daddy, tell mi, break mi heart. Break yuh heart. Yuh cyaan tell dem. Mi know seh a so him wicked from a long time. Mi a when pickney when him lef yah, mi weh know seh him well wicked. So weh yuh a go put di money? Mi a go hide dis inna di kitchen. Cause nobody nuh look fi money inna kitchen. A go hide it inna di kitchen. A wah yuh think mi fi do wid it? Wah yuh a blow so fah, Daddy? Yuh nuh want mi do it? Yeah man, a yuh mean? So yuh deh galang like yuh one daughter nuh fi come to nothing? Why yuh deh galang like yuh side? Weh mi fi hide it? Cause mi nuh, put it somewhere weh nobody cyaan find it. So when him gone, yes, mi and yuh come up wid a plan and wi start wi own a ting. And yuh know wah mi want mi and yuh do first? Before wi start build, Waan mi and yuh go out and wi go a KFC and wi nah call Mommy wid wi, because yuh know wah, she don't like wi. She inveigle wid him. Yes, wi deh go. And that's why him have so much strength and power inna di yard. Well, when him see wi deh a KFC, him nah go know seh a wi deh a KFC nyam, cause wi go and buy di big bucket a chicken and nyam before wi go. Petra, go put down di money before dem come in. Yes, Daddy. Yes, Daddy. Mighty God, I cyaan believe seh dat bwoy woulda really waan come yah, come tek di front page a di yard and root up mi banana tree and mi coconut tree dem. Mighty God! Look how di yard big! And a di front page him choose fi waan mek him house. Not inna my cabinet! Because di Bible tell yuh about these things. So it is reality, and reality hurts, yuh know, but it is reality. Yuh cannot change dem. Yuh cannot tek out their heart and give dem a new heart if dem don't want it. Yuh understand? Yuh just have to know that yuh have to be wise in these times to know that anybody will put yuh away. Whether your mother, your father, your brother, your sister, your son, your pickney, anybody. It doesn't matter who, yuh have to be wise. Yuh hear mi? Yes, Mommy. You are not around me for me to encourage you. And I know that you have faced a lot out there because you left yah suffering and you don't even return back to let us know what is happening to you. And now that you come, I cannot bite off your head at all. But I'm just saying to you, just be wise. But, Mommy, all today yuh start talking, yuh know seh mi give Petra wid di bag, wid di money. What yuh mean? What yuh mean yuh give Petra di bag? Lord have mercy. Ethic alongside Sister Petra. Give up and Christ, to dem losing faith. Mi stand firm and just a cruising straight. When di trumpet sound, mi be di first at di gate. Wid di lantern light, sweet home celebrate. Goodbye world, no more trouble, no pain. Inject mi, Lord, straight in my vein. Tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Hey, tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Yeah. What it profit a man fi gain di world and lose him soul? No repentance in di grave, a just worm through your bone. Mi a praise my Lord and I use my tone. Oh Lord, you are worthy to be praised. Mi nah give up, 'cause mi know di journey soon over. Mi stand firm fi mi Lord like any soldier. Michael and Gabriel take charge right now. Clear di path and di way fi mi Lord right now.